Tá lán rudaí á bhheilm agam agus an trosise tá mid fósa searna bheith an seo sin tuige againg tá an eastar fad agus an réirtá going amach an tig tá sé breúach an gara cuoine an túr cuoineán cogaigh sin ach mar ecinn sibh tá sais ceomhrán an agus is ceosáis eachtatá ina go bheith gréine atá agus bhí ní raibh na headline sásta túirlaigh ná na píláidí go deimhin Sás tuairtí níor dhhargúileann finomáin meteorólaíochta seo an agus thar thugtar HAAR agus ceothach cladaigh nó ceo cladaigh nar d na cí leis ceo brithnin éigen nó rud éigen hagann isteach an bharige agus tá sí le feiscint níos fusa leis an túil réanna agus leis an gamra agus dan gur bhfuil sé le feiscin méid áirithe an sais ceomhrán sin ach níor thuúil méid teachta sin an bain sé leis an bharige bheith fuair agus an tír bheith teannar daigin agus éiríonn an gáil seo nó an sais ceo brithne seo agus chun sé isteach ar chuoine. Gus tá cuasaí tá cuma na scríbe agus tar sé mhór nach chuil catal agam an uair seo. Well, tá mé le contas beag go thuirt roinnt rudí a thabhair le roinnt léanta nuas. Tháinig mé rud a bhí thar spéisiúil ó thaobh na hantrapólaíochta de agus sin rud ar a dúgtar blackening agus go bhanas a scuaine mór fada córnaí bíbal dul sús agus nuas príomhseáid an bhaile isteornamhah agus bhí burt ar chúil pick-up truck agus bhí ar smarthe le íle agus salachar agus scudal agus bhí híras ar dosach gur burt arbhí an agus mé gur raibh siad le pósan ach is ban is gur ban agus fearbhí ach ní éiad bhí rá gur ban i bhean mar gur raibh ar burt chá salach sin ach blackening ógtar tá doing óirta gine tá sé sin acu ó thuig in éireann is tá an freisin cin nach bhac méid héad ach catal agam tá an tachtain dhearannach búilteling agus táim arbh spíanta na chála ibre faca gom lá nniu bí roinnt farrácna gom le leis an mirt aisteoir eile is mó bhfuil teagháil agam leostoch an traseo agus bhí sé dúlánach agus stoilm gur áirigh ling a bheith cearcalúach bhí roinnt ní raibh an iirisin rácan amór agam ach sin go méid cúpla rách mór agam amórach agus an láí sin bresin agus cad le tá rá tá roinnt den na buiciúra a déach an tríú se a bhhainú le tuteach amórcha stoilm mar sin seans go bheith gom leir le réidean an géal amórcha nó beidir híine nó igen ach se tá mid nachmór ag dear an eisteir agus tá 5 seachtainna caite nachmór go muis seo agus tá seo bhrí nat mar tá lán rudí treéis tóirú sa bhile gus lán rudí nach bhfuil feice agam iníon bhag nua ag mo grifuór agus tá masúla ní sin eisint agus agsúla bheith arrásin éireann le mar chalín féin eisint agus le tír bheith sa bhile tá chomhfada ó bhí sa bhile go mrama an baile agus breim sé gáí ábhrín atnir ilm ar an maile tríis léanta sire ná lehéad agus tá sé bhhad níos fuid an léanta sire agus tam tríis bheith go freisin ru dat sin é asta goim ará slantamlín agus beidir na mé ceanna le seo agus an sin beidir go bheith sin dearan nó seo mar tugad siad an túfá sama agus an fágur thosaí iad seo ná an uirnach bhíos an seolum hain agus ní raibh éon rud eile le déanamh a gom ach an uair se tára é le déanamh a gom mar sin is am ceanfá go mé i leanúch le tafad dom hain is slantamlín Seo réir go bhí gom go mion minic ar an mus a bhí mar cheomra glas agus na dul trína línta an lá. Bheit garric na héireann bheith maithad a bríon garric fad na húine ar bheith meo. Agus seo seomar na tafad go roinnt an rácanna tá setan istigh sa bhosca taisce an mór mital sin agus tá stúdio istigh an sin. Ní com anna goláint ar chóirsaí ach bhí mar in áitina agsúla. Láb deag díine. Braíonn an áiteach ó agsúla ar bhí 90 gras. Churna san bheith an na caple ach sin martá ach inniu cad bhí denmh goine chuid de chola níl an choir fadar mar bhí
có mór lethir tram. Rud nach níor an ghéin agus bhí na buich óra ó MG Alba agus ó BBC Alba agus ó BBC Scotland agus drama eile. Drama éagsúla I dtíocht an chlóir se a bhhainú, I bhí sin istíigh tuairt cuairt ar an stúdio inniu agus dhéanamh sa startlo. Agus bhí sin sa amscí mar grúpa mór goháin beidir fé chuig ná trocha cligan nach agus muide sa leirló agus cheisna géanana agus bhí mé cheisna ag pointháin. Bhí ciúnas amscí an ach cáimad ar isteach go lehain isci an seic mar sin fagam is lá tamlín. Seo é an lá déarnach a tafad agus sé sais at mar tá cinálín ní bhream mór an brú eile, hí raachháinach mar madan agus í chula eile á capal an sin agus sin cean raachna is spéisiúla beidir sa trach bumsa agus bhá mé ansoltas tá éagsúlacht mógáin le léir óán agus sin an gcuir go meastar málam sa chean sin. Agus nílach raach beag amháin eile le déanamh fuil, raach mór amháin eile le déanamh ach níl a cúpla lína go féin an. Agus tá barbecue le bheith going inniu an lán mar sin tá sport agus sprís is agus an aimimse cho bí is a gás. Agus se nach mór ag deire an turis agus ba me a brandú ar buchhaintí sní amárach tréis na sethe agus tá deire teach leis an tros ach níl me da bailach fós. Sná? Agus seo ó roinnt donna daoine agsúil an grú agus an gléir a chu thart sa ghrian gin sé glas an sin, se mis sé gimocht an seo a glas an bus mór sin. Isteach sa stúdio agus téan tú isteach ar seo. Spás mór tá agus seo mé chuchaach le chuid den chléir agus daoine agsúil agus mu cinnaíon ag feh. Seo Dave McKenzie spocásam agus seo Ewan seo met an heistóirí agus fecharing inis nach muid atá sonna sásta. In Alban bhíonn daoine I seanam na BAP I gcónaí go ceanláú a tú cluisiú na BAP á seanam. Háin sé lom bheith I leor bhaile steornamhag agus an sin bhí longa mór mar seo nó báid fearntóirta le feiscint. Mar sé aglarm. Agus a rí seile bhí Emma ag seanam agus an uair seo le buidí ón mana sin Pete Diesel. Agus an sin ar na híonnta déarnach a daithníos an rud seo nar éirigh sé omláin doracha dar ar a géin faointe. Dar lútálaigte? Ní scíach am tálaigte. Léfa. Ag darbh a chreitin. Gur é sin fach an aiche. A sé meánaí. Fuck me. Ja, fiús me sé aiche bhain bhí go smúnting. Well, sé stocha cías neach cúig sa bhetain bh sam. Yeah. Ní na cláise go tíú ná sa bhíos. Scaine dead an haiche. A féimi go bhfuil ag lé neánach. Is na háitin bh thuaig ar fad. Ní nach bí bliana dó faoi. Faroe Islands as mar sin chuna chu bliana dá faoi ítis. Bhí mar níos fuide ó thuaig ná mar bhíon in éan ar nóí, agus níach ag an gréon faoi ar fad, chuis sí faoi go pointe áirithe agus bhug sí timp na spéir an sin. Carshall Coop Seo ceathrú go dtí héan gus an spéir mar seo fós. Aber ráirc éisteach. Agus an sin ar an lá déarnach tafada bhí lá sire ag roinnta going an tafad agus chomar ar thros timpeall in Ileáin. Ja, mé géirí taí ceannach. Ok. A fisa go bhfuil program agat ar san duine a géirí taína ceannach. Seo snog mar gurgan nach e? Bhartaí mar tuairt bhí chuid in Ileán nach raibh mar treis cuairt thuirte a ribhe an áit seo barnaráid mór is dóilm agus bhí coplúd in spéisiú le feiscint ann.
Oh, and I have a gal. Sin cac. Agus an rud sin tánach an sin sa chúlar sin é an tach amhaint leis an iarníis agus bhíon tá dearagling an láir seo bhíon aimseir go híomhann agus bhí sé go héintach fáil amach bhíon teach seo a bháin leis an iarníis. Bháin storim cúpla bliana hin a lán an gaiineh agus hangachas ar na té. Hí se sa dúmar a doras. Cymru i gennych Chris. A ni just Chris ach Keith. Keith. Ach na G. Wie trip a bhúla cheann na G? Da thuras. Of course fús an cúteach. Oh, bad. Tá thuile tú nán. Oh, Jesus. A big. Well, yeah, as soon as you get out, you will then be in the opposite situation right now. Oh, wow. There we go, grab a seat there. Thank you. No problem. Just grab a seat there, guys. Thank you. You both come in this way. Hello. Grab all your seat there. That's worked out really well. We're just about used up. So this way here, if you like to sit down with benches, that's worked out ideally. Bhínig an tróirí ógaiseach doing go raibh an doras íse sin deartha mar sin le go ditach an téir agus go nglanach sin deatach as an tig. Agus bhuaimar bóthar a ríist agus heislíomar tríd an gaineán seo agus thrichimar an trá áling seo ar deire le tuair bhí roint chlór chéas leoireachta. Na cúr sibh mu na globules! Có hí am cúbad. Yeah, if I'm sort of glad that we kitchen to how cool it is. Agus bhí an chlór céas leoireachta a líana le héir agus níor bhfad a gromar é le bula amach faoin bharige. Bhí anna chracha ging a dhéanamh tá sé cinálín cosú le surfáil nó é nach tá céasla le láimh agat agus caiitú seasamh agus tá sé sách dachar seasamh. Agus an sin a tháinig an tig bra farsing seo agus bhartaí mar é isrú beagán ba chusil gur sé fullh agus bhartaí mar dulaisteach. Rud amháin atá le sunú go mór ar alban ná cé go mór is atá tunach an cholínicis le sunra an áit. Ach tig mór farsing grí áling agus na roiarcin a tháinig mar an áite. Tá siad inchurtha le háite be ar chlór na crunne. Bhí go duine tín. Ach, wow. Doch réitinach nach hell. Agus an sin, bhí sin am tuairt faoin maile mar go raibh an fictalin áitiúil sa leantar ar cías loch déan an chlór. Leis is buig faointí ó chrathadó a heispáint den cléir agus den chrú agus do gachéine. Seo gachéine na bailithe isteach agus muid ar tinál. Oh, good God. That's so exciting. I'm just excited since Erica echt. The nerves are. Agus sin é mar sin tá deire an aistear buailte ling agus seo mé in Erfurt stearnamh cuiinmh siar ar haiad an sco ar chóirde ar hir ar hanga nua agus tíreach ar thraibh se Tharbh a tainmhach. Bhí sé cinlíonn ar nós cuasa saoirí gailteachta ach é bheith ar fáil do dhaoine fásta agus bheith obair ar obair himúil haithneamhach a chuúlánach agus ní anamid arma go deoir tásúla gom go mbeidh se trí an slán tamlína chuirde.